MANIPUR की political की Charangnaba Loisinduna Mahousagum Eng Tappa Puraknaba Khongthang Athubada Loukhatlu HAINA Federation of Civil Society Organizations MANIPUR की MAIKEIDAGI PHONGDORAKLI Fox की Secretary Information and Public Relations की Puriba Neris Mangana Thadrakpa Cherol Amada Chief Minister N Biren Singhna MANIPUR की Governor da resignation pisan kraba matungda State asida lengak pariba legislatures singi marakta leader ama khanba ngamdabadagi thoklakpa political gi oiba Charangnaba marakta Central Government na masigi khudong chawal loduna State asida President's Rule suspended animation thamzilakpa asi Central Government na State asigi law and order mapung fana Supai Paisanba Yananaba Amadi, Makoina Towningba Toba Yananaba Chatarakpa Aronba Taurang Amani Haina, Loroi the Bagi Maram Late. State Asida Chin Cookie Zo Singna Manipurgi Apunbagi Saktam da Singna Duna Chatarakliba, Jay Ani Mapung Fazalakadauraba Lan Asida, Manipurgi Apunbagi Saktam Kannaba Chongto Rakiba, Kungakpa Singbutongan Tunganba Marakaya Pisinduna Faba Amadi, Punba Kaya Hokiba Numit Karanigi Matam Asida Leptana Chatarakpa Asi, Federation of Civil Society Organizations, Fox Manipur na Taraina Lode. Thawang asi makata na Chataraklabadi, Miyamna, Haunarubat Naidana, Miyagi Khongthang amasang silakloi haingai late. Loinina State asida deploy Toriba Masingyamba Central Paramilitary Force CAPF Singna Makatana Miyamda, Maruoina Kungakpa Sing Faba, Punba Amadi, Mairapaibi Ima Evil Singda Aki Akang Piroi Dabani Amadi Kun Sing Napigani Cookie Kun Singa Tainaba Mafam Singda deploy Doduna Maite Kun Singda Cookie Singna Landarakpa Tingnaba Mabung Faba Taurang Pakatkadabani Nomai Kapa Lepa Kaktana Tokliba Irang Asi Nemtare Haina Loba Yaroi Aduna Lanastina Maram Oiraga Mayumakai May Takraba internally displaced person IDP Sing Masamasagi Mayumda Hanjinaba Khongthang Central Government na Loukhatkadabani Aroibeda Hosik State asida President's Rule suspended animation imposed Torakpa asina Manipurgi Miyamda Khoirang Khoisaunaba ama Pokhaliba amadi Miyamda Chingnaba ama Fohaliba si Yengduna Athubada Matik Chaba Lujingba ama Khanduna Lamdam asida Tangdu Leitaba Eng Tappa Mahousagi Punsida Hanjilaknaba Honagadabani Haina Cherol asida Asina Makatari